Хвду ззабауа абджьагӏвчва. Уыхъвлапын бзита хӏреспублика хӏызхьзу анатра апны швахӏрагвитӏ швапшырныс хӏкомпозитор бергьльы Гваджьа Галина йылзынарху апрограмма. Россия Федерация шабгула йгьи Апсныла чӏахӏра хьзы зму акультура анхагӏвы, акомпозитор Гваджьа Галина сынчӏва сквш 80 днадзатӏ. Амакъым алацӏагӏв бергьльы Беслан йпхӏа Галина Псыжв кыт апны дйытӏ. Ауи ланду йгьи лан Хӏачвакъва Лёля Къвабызч азан. Ауат йгӏарыцӏагылаз Галинагьи хӏреспублика йахъазымкӏва Лагъь-Кавказ шабгула лыхьыз гатӏ. Ауи лыршӏыйара асквш 1960-ауа агӏан йгӏаджвыквылтӏ. Йапхъахауата йылгӏвыз ашваква йрыуапӏ «Абазашта». Ажваква Джьгватан Къали йалайцӏатӏ. Ауи абазаква зымгӏва зынла бзи йырбатӏ, йыргьимынта йырпхьадзитӏ. Абзазара апны закӏгьи ахъазгӏваца йгьгӏаншум. Галина лхъапщыла Гваджьа Абрагь Заургьи хӏреспубликала зыхьыз бергьльу дыршӏыйагӏвын, дартистын. Ауи йгӏанйыршаз «Ахшам» театр-студия йалаз ачкӏвынчви ахӏвсси абаза кытквала йызнымкӏва йгӏахъвмартӏ. Ужвы йъагӏадзазгьи ауи йбжьаз рыуа ахыгӏв Пачалиа Батал, Харзалиа Родик, Чкӏотуа Лиза Абхазия къральыгӏва театр апны йгӏахъвмаритӏ. Абаза театр апынгьи щардагӏвы гӏахъвмартӏ, ужвандзара йгӏахъвмаритӏ Къвапсыргьан Зураб, Ӏуша Напщ Аминат. Йапшым гьаднагалуам, рхӏвитӏ хӏуагӏа. Галина лхъапщыла Гваджьа Абрагь Заургьи хӏабаза ршӏыйара атшуацӏыхра апны ралацӏара гьмачӏым. Абар лхъапщыла дгӏалгвалашвахуата Гваджьа Галина йылхӏвауа. Йара швабыжта дгӏвыласын, швабыжта дласын. Закӏгьи щымта дджвылкъьушымта, уахъа дгӏайхуашымта, дашӏамсуата ауыс йхун, анхарта даъан, зымгӏва рпынгьи дцун, аныла-арыла, атеатр, аучилище, афилармония, дгьашӏасуам зынгьи. Хӏунагӏвагьи бумызтӏ, фатар гьхӏымамызтӏ, пшгӏун йанакӏвызлакӏгьи. Ацӏыхъван йара щта дшгӏамгӏвайсыз дгвжважвауа, йынцӏра шабгаз дгвжважвумца дгӏамгӏвайстӏ. Хӏа хӏгьабамдыртӏ йари сари, йухӏвушыз цӏабырг. Ауаса хӏшаъазымцара дгӏакӏылшвтыз уара йгӏадыр, директор училища музыкального Абхазия Согъвым Чичба Алексей Чантович, ауи дгӏайтӏ. Гьхӏыздырам, ну, дзачӏвызйа ауи згвы йтаз. Сабигьи дхӏауан, Мадина, агӏмызкӏы хӏадыртамкӏва, гара дылата, санхъвагьи даъата, вообще йара дгӏайтӏ. Дгӏайтӏ щта, ну, ауи акӏвымкӏва аджвгьи дгьйымуатӏ, уагӏа йырцушын. Йсырцата йсрыпхьуштӏ, йхӏван, абазаква, йхӏван. Тшадхӏкӏылуаштӏ, хӏабадыритӏ, хӏайщчвапӏ, хӏахьчвапӏ, йхӏван. Йара ауи ахъала дгӏайтӏ. Аджвы дгьйымуатӏ абари йакӏвымкӏва. Ауи мандолина даситӏ, джьыкӏ алайцӏитӏ, рхӏван. Ауаса йырхӏван, щта хӏпны днайын, санхъвагьи даъапӏ, йлахӏхӏватӏ, щта. Ари са дызгуштӏ, йхӏватӏ, ари акӏвпӏ дсызгӏайызгьи анихӏва, щта спхӏвысгьи дназгапӏ, йхӏватӏ. Днага, йхӏватӏ, рахӏагьи датшагьи уйымазтын йгӏах, йхӏватӏ, датшагьи ахща ситрум йстахъу. Хӏцан йшхӏваз апшта хӏыцӏалтӏ, дагитӏ, хӏапхьатӏ. Ужвы ауаъа хӏгӏалган, хӏангӏалга асхъан творческий вечер хӏыман, щта вечер, выпускной вечергьи хӏчпун, щта йхӏымчпуз гьаъамызтӏ. Ацӏыхъва выпускной вечер апны хӏцан, ахь сгвжважвауапӏ йсхӏвауа. Выпускной вечер хӏчӏвата, ари хӏалгарквын, йхӏватӏ, вечер хӏалгарквын, адуней хӏапшуаштӏ, зымгӏва хӏырдырта, йхӏватӏ, достопримечательнаква зымгӏва хӏцахуаштӏ, йхӏватӏ, йауитӏ, схӏватӏ. Уацӏыхъван ауаса хӏшаъаз, авечер хӏшчӏвазымцара асахӏат 6 надза бних, йхӏватӏ. Хӏабацахуа, сара ужвапӏ хӏаналага. Мамо, мамо, хӏцахуаштӏ, йхӏватӏ. Хӏгӏайхын, тша дгӏагалын апоезд хӏаквчӏван хӏгӏайхтӏ. Ауаса гӏврала, гӏврала, гӏвраламцара. Ауи акӏвын дшаъаз, ну, дгӏвыласын, йакӏвызлакӏгьи, ну, дгӏвыласын, ауахьгьи ауи акӏвын дшаъаз, араъагьи ауи акӏвын дшаъаз. Щта уацӏыхъван хӏалгатӏ, дагьын хӏангӏайх асхъан ласы-лас щта анхарта дом дын йпны хӏцатӏ, начальник управления культуры Балов Анатолий Шахинович. Хӏцан ари акӏвпӏ, схӏватӏ, хӏалгатӏ, закӏ хӏзых анхартагьи, схӏван. Дом народного творчества сищтитӏ, йара культпросветучилище дцатӏ. Са вообще стеоретикын. Закӏгьи сгьамсуазтӏ, ну, пианино хӏасуан ауахь хӏанаъаз. Сгӏайхын, садзхъагылан щта снхауа салаган ахореографыгӏвчви инструменталисткви теоретический предмет рыстуан, сольфеджиоква. Ауаъа сшынхузымцара днапалтӏ йара урок. Абрек днапалын ауи йхӏватӏ: уачӏвы уалагата, йхӏватӏ, Къвабыз преподавать бчпуштӏ, йхӏватӏ. Нахьанйытшын Къвабызгьи гӏайгатӏ, абаза дцан Къвабызгьи гӏайгатӏ, аклассгьи гӏаситӏ, ученикквагьи сзгӏайдныс йырчӏватӏ. Сирчӏван нахьи сызпхьазгьи ацнымхахуата сгӏалагатӏ щта. Хъадза сгӏалагатӏ, йсымамкӏва. Йшцауала бандугьи бангьи къвабыз йасуан, ауи пща йалан. Ауаса ауи гӏазыршӏыхаз, ауи базыргвышхваз абрагь Зауыр йакӏвпӏ. Йара шцакву пшыста заман шцаквуа. Арахь щарда хӏхӏвитӏ, араъа сцарын, араъа сапхьарын хӏва хӏандухара. Аллахӏ спсы зкъвырманхаз хъапахь йгӏаницӏауа акӏвпӏ. Йшгӏаницӏаз акӏвпӏ, закӏ ухӏвауа, закӏгьи мцыпӏ зымгӏва. Съадз йсбзуз хӏшгвжважвуз, хӏшгвжважвуз дшнагӏвагӏвуазымцара, саргьи снагӏвагӏвуан, йшпасчпуш, саргьи суыс щардан. Абарауаса хӏшаъазымцара йара йпсыщагьи ауаса ймайрахатӏ, йшудыруа апшта. Щымта чай хӏыжвтӏ, дджвылцӏын, сахӏат бжакӏ гьымцӏызапӏ. Зураб Капсергенов дгӏайын йхӏватӏ: абри дгьаъахым, йхӏван. Ну, йшпаджьумщуш. Йпсыщагьи ауи йапшхатӏ, акӏвзарын дызгвжважвуз, схӏватӏ. Ауи йара ауаъа далагахуашын, училище дгӏакъвыцӏхын, Хусейн Азаматович йпны днайгӏвын заявление: сгӏакъвыцӏхуаштӏ, анаъа сцахуаштӏ, сгӏайхырквын Ростов, йхӏватӏ. Ростов дгьзынамдзахтӏ, ауаса дгӏанхатӏ. Уже творчество схӏвара ахъазла, ну, действительно, щардала хӏцӏгӏатӏ. Йшхӏчпуз удырума? Закӏылагьи дгьгӏасыцымхърагӏатӏ, просто амгӏва сирбун. Ауи закӏы бзирата йалан. Анхарта данцауа дгӏашӏасуанта данджвылцӏуаш асхъан йхӏвун: сгӏайхын кӏьашвакӏ шбагӏвра. Саргьи йара сшпайыздзыргӏвахуаз, хӏаргьи хӏшвауа, хӏпхащауа хӏгӏадзынгылан. Йхӏвауа счпун. Дгӏайхын цкӏьа схӏвунта йа припевкӏ схӏвушын, набросокӏ счпушын. Галина сквшквакӏ руацӏа Псыжв кыт апхьарта аршӏыйарала арыпхьагӏвта дынхатӏ. Уадыргӏвана сквш щарда Черкесск йтагылу аршӏыйари азъазари училище апны йгьи йахпахауа амузыка апхьарта акъвабазасыгӏв шӏаква адрыхӏазыруа афакультет апны дынхатӏ. Ауат лхъвдаквцӏараква йрыцта Беслан йпхӏа Галина дамайщуата абаза макъымква нотала йылгӏван. Уахьчӏва йъагӏадзазгьи Гваджьа Галина зныкӏ дызцынхаз пхата дгӏаргвалашвахитӏ. Практически я работаю со дня основания этой школы. И первый человек, который основал эту школу, Туко Каплан Сагидович, я практически со студенческой скамьи пришла в эту школу, и Галина Беслановна, она тоже стояла у истоков этой школы. Очень теплые, самые приятные воспоминания об этом человеке. Галина Беслановна для нас во многом служила примером, можно сказать, путеводной звездой. И не только в плане творчества, а еще и в плане ее человеческих качеств, моральных качеств. Это большой созидатель, талантливый композитор, которая выпустила огромное количество музыкальных произведений, переложений для национальной гармоники. Ее вклад огромный, неоценимый, можно сказать так. И не только для абазинского народа. Практически ее произведения, ее творчество, ее пособия, ее книги, они являются руководством по сей день для педагогов, которые обучают детей игре на национальной гармонике. И как наставник она, конечно, человек с большой буквы. Самое доброе, самое такое приятное — это все вот в этом человеке. В коллективе Галина Беслановна Гожева всегда пользовалась высоким авторитетом, неизменным уважением. Мы всегда рады ее видеть, мы общаемся, звоним. Ну, может быть, не так часто, к сожалению, но тем не менее всегда держим с нею связь. Для нас большая радость, когда она, редкий случай, может, посещает нас. Ученики, огромное количество выпускников, талантливых музыкантов она выпустила из своего класса, из своего гнезда, скажем так. И в такой день, в день ее юбилея, мне и нашему коллективу особенно, всем тем, кто с ней работал, стояв у истоков нашей школы, конечно же, хочется поздравить ее с ее юбилеем, огромного ей здоровья, в первую очередь, творческих успехов, чтобы ее песни всегда звучали, чтобы ее музыку знали, потому что эта музыка профессиональная. А у нас, у горских народов, ее не так уж и много, чтобы ее берегли, знали. Галина Беслановна, уважаемая, дорогая, от всего сердца вас с юбилеем! Гваджьа Галина абаза уысагӏвчви лари йгӏандыршаз ашваква 40 йрайхӏапӏ. Иуан Гӏалиса йажваквала йылгӏвыз ауарад «Бабацауа» бызшвала йапшым хӏреспубликала йбергьльу ашвахӏвагӏвчва зымгӏвагьи ррепертуар йалапӏ. Йапшым амузыка апхьартаква рпны асабиква ахьадыргӏвазитӏ. Йапсыбыжь ԥшӡала, слашара бзиа узбеит. Иахьҵаба мгӏва маӡала, ҷкәын хьамак дицҭаԥсит. Бабацауа, бабацауа, бабацауа бара, бабацауа, чбырҭацауа, саныбжьҭа сара. Цқьаӡа исбыргӏвун агангьи, сылҭацахушт хӏвауан. Дбызԥшуан, днабаигәӷәын сангьи, илзымчҳахуа дбызԥшуан. Бабацауа, бабацауа, бабацауа бара, бабацауа, чбырҭацауа, саныбжьҭа сара. Бабацауа, бабацауа, бабацауа бара, бабацауа, чбырҭацауа, саныбжьҭа сара. Ҿырхъи-ҿырхъа ласыла, сыгьҭахым сабхъагьи, шәаԥхыцта бхъыцӏит сыла, сбымдыруазшәа зынгьи. Бабацауа, бабацауа, бабацауа бара, бабацауа, чбырҭацауа, саныбжьҭа сара. Ҿырҭи гәаԥхала бҭаџьуа, сыгьбахуам са хабар, снабышьҭаҵәрын сыгәы аџьуа, иабаҟоу сыԥшӡа-ԥҟрар? Бабацауа, бабацауа, бабацауа бара, бабацауа, бара мыжда, саныбжьҭа сара. Бабацауа, бабацауа, бабацауа бара, бабацауа, бара мыжда, саныбжьҭа сара. Бабацауа, бара мыжда, саныбжьҭа сара. Гваджьа Галина «Абазашта амакъымква» хӏва йызхьзу азкӏкӏра гӏацӏалщттӏ. Ауаъа йаншвалтӏ лара акомпозитор йалалцӏаз амакъымква. Ауи амщтахь асквш 1992 агӏан ауи йгӏвбахауа лазкӏкӏра апхьарца «Адуней абад», ауи гӏвхъвыкӏта йалапӏ. Араъа йаншвалтӏ абаза макъымква. «Алашара» адкӏылара апрезидент Эгьзакь Мусса йацкӏрала асквш 2015 агӏан Галина лашвакви хӏреспублика йбзазауа ауагӏахъаква рмакъымква рнотакви зныз лазкӏкӏра атагӏацӏцӏхтӏ. Самоучитель игры на национальной гармонике, Казань, датша гьаъамызтӏ. Ауи счпан уцӏыхъван типография хӏцан, сборник, гӏвчаскӏ йнадзауата йгӏацӏхӏщтитӏ ауат ауарадква йзыгӏвкваз, нотала йзыгӏвкваз. Щта ауат анотаква хӏасуан майрадзата, ауи йзамсуа анотаква бзипӏ. Йзамсуа йыхъазла. Ахъа хӏалагитӏ зымгӏва альамат чкӏвынта анотаква хӏырдыритӏ, анотная грамота уацӏыхъван даситӏ. Са хӏынцӏра хӏшгӏамгӏвайсыз швабыжта сазыразпӏ. Йауахӏварыквын, швабыжта йхӏтахъыз хӏзычпатӏ, йхӏчпатӏ, хӏгьамечтӏ, ашваква гьгӏанхӏыршатӏ, акъвабызгьи ацӏыхъва динасырдзатӏ ухӏва йауаштӏ. Уацӏыхъван йсхӏвара стахъу акӏвпӏ, абари ужвы ауи асборник йгӏацӏцӏыз азкӏкӏра чкӏвын, ауи апны йансыршвалыз схӏвуштӏ. Ауи апхъала йгӏацӏцӏквазгьи йзыгӏвкваз ракӏвпӏ, арахь ари асборникгьи ауыгьи шцаз ауи акӏвпӏ. «Алашара» йгӏацӏырщтыз щта. Чкӏвынкӏ хӏпахь апны дгӏайын ймашина ашвква гьитӏын, акъвабыз йасуата запись дыздзыргӏвуата дгылапӏ. Ауи азапись дыздзыргӏвуаз ашва хӏа йхӏчӏвыпӏ. Йара ажваква дара рыбызшвала йчпатӏ ачкӏвын. Ауи сгӏасхъан сгвжвайын, нахьани тшын санцасхъан зымгӏва гӏаскӏын, йгьсызгӏацӏымщтуазтӏ щта, хӏбаргвын йгӏацӏщтра. Ауат зымгӏва гӏаскӏын, сашваква гьаласцӏын, спхӏа лхъацӏачкӏвын йпны сцатӏ, Тлисра Назымби. Сихӏватӏ, ари тӏакӏв сызгӏацӏщт, схӏватӏ, йауитӏ, йхӏватӏ. Ауыгьи дадгылтӏ, уацӏыхъван «Алашара» йанырдыр асхъан ауаъагьи сцан, ауаъагьи Экзеков Муса Хабалевич ауи агӏвыджь алалын, ауи сборник чкӏвын сзгӏацӏырщтитӏ. Ужвы ауаъа йаншвалыз ауи швабыжта магӏны ду амапӏ, ауат ашваква, ауарадква, ауи апхъа йызквуз атажв лыгажвква, сиздырума, Хӏа хӏчӏвква йызкву зымгӏва, хӏа хӏчӏвыта йыздыруа зымгӏва ауаъа йаныпӏ. Ауи сгьачвшвахуам, йыртахъызтынгьи йасратӏ, ауи йасра атахъыпӏ. Уанацбзазара агӏан ани йчӏвгьи уаситӏ, ари йчӏвгьи уаситӏ, ауаса йнарахвуштӏ хӏва сгьшвахуам, зымгӏва ауаъа йаныпӏ ауи азкӏкӏра апны. Иуан Алиса даныздыр асхъан рпны сцатӏ. Ай, щта йгӏвитӏ, дгӏвитӏ, джьыкӏ гӏайыквсхпӏ схӏватӏ, саргьи уарадквакӏ згӏвыпӏ схӏван. Рпны сцан ашваквагьи гӏаквицӏан астихква. Арыгьи ари акӏвпӏ, арыгьи ари акӏвпӏ, арыгьи бабацо. Ну ауи зынла сыла заквшваз ажваквагьи гьбаргвымызтӏ, нарадзата йгӏвыпӏ щта. Априпевгьи ара ажваквагьи. Ауат йанауыру баргвхитӏ йалауцӏарныс. Ауи анызба асхъан зынла арахь гӏах, арахь гӏах схӏватӏ. Ари йбтахъума, йсбгвалайхӏватӏ. Йауа арахь гӏах схӏватӏ. Ауыгьи гӏасахвтӏ, датшагьи щарда, 10-кӏ гӏасахвзапӏ йажваква. Арт рымгӏва рпынгьи йхӏватӏ, закӏ-гӏвбала апцӏыргьи йтугьи бзидздзапӏ йхӏван. Йгӏаситатӏ щта, йгӏаситын йара йгӏаситыз зымгӏва ласцӏатӏ. Майрадзата уташвун. Бабацо, йгьхъауцӏарым, сахӏат бжакӏла йласцӏатӏ. Анахьанатгьи ауи апшта. Датшагьи закӏ аласцӏан, йа ажваква лирическа ауи. Ауи Грузия, ауи макъым Грузия йнадзатӏ. Ара йсымапӏ, уасрыцӏгӏапӏ, йара лауцӏара стахъыпӏ. Ауаъа Грузия йнадзатӏ, ауаъа йаситӏ, пшдзата йаситӏ, вот трёхголосно щта, бзита йаситӏ. Бара йалабцӏаз Грузия бзи рбатӏ. Щта, ауаъа йцан йаситӏ, ауи амузыкагьи сымапӏ, йгӏарщтихтӏ. Уацӏыхъван дына, Тхагалегова Света Нальчик дтапӏ, певица. Ауи Дауров рыцхӏа Аслан Алиевич ансамблькӏ йыман «Даханагъва» хӏва, ауат гӏайын араъагьи выступать йырчпатӏ. Ауи зысхӏвауа бабаца ауи йылхӏвун, ауи аднапнаша. Акомпозитор, апхьарцасыгӏв гвымчӏва лачӏвагӏа йазылбжьата лхъа зладухауа йрыуапӏ Муратыкъва Мадина, Батчаев Ахмат, Апса Диана, Квращын Алибек, датшагьи щардагӏвы. Уахьчӏвала зыхьыз газ акъвабызчква Гваджьа Галина йалалцӏаз амакъымквала йгӏадзынгылуа абанпара акъвабыз асра йазырбжьитӏ. Хӏашвцӏа Умар Галина Беслан йпхӏа далымрыпхьазтынгьи ауи лмакъымква швабыж йгвапхитӏ. Гваджьа Галина Беслановна дшыздыруа, хӏшабадырыз йапхъахауата йахпахауа детский музыкальный школ ара хӏкъраль Черкесск апны йтагылу, ауаъа зныкӏ сынхауата ауаъа хӏабадыртӏ. Пенсия дгӏачӏвамзыкӏьа ауаъа дынхатӏ. Бзидздзагьи дынхатӏ, йалрыпхьун ацӏайква. Щардагӏвы, ар сухӏвушзын, щардагӏвы лнапӏы йгӏацӏцӏтӏ ауи. Йгьи йбергьльу музыкантхатӏ, йбергьльу къвабызчхатӏ. Щардагӏвы лымапӏ, ауат ауи йрыуата арса йалакъвгӏуш Апса Диана лакӏвпӏ. Къвабызчвы бергьльыта дырдыритӏ. Лыхьызгьи ара хӏкъраль апынгьи дута йгатӏ, Меркурийгьи дшапхьузымцара студент ара данаазгьи дынхатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи Галина Беслановна йалрыпхьауа агвахъахьгьи щарда нхараква лчпатӏ, щарда сборник лгӏвытӏ, щарда арыпхьагӏваква ацӏылщттӏ. Ауи йрыуата абар аратны йсымапӏ, ари 2015 год ацӏылщтын, ахьызгьи «Музыкой душа моя согрета». Ари асборник апны йанкву ари луарадква, хӏуарадква, амакъымква ауи лхъацӏа рыцхӏа уже йгӏахъынхӏвуа Гажьа Абрек Заур агӏвыджь йырчпуз ара апны йалалцӏахтӏ ауи. Ара йанкву в основном для музыкальной школы, но ара сынхарта апны студентква рпны гӏасрысабапитӏ. Уарадквакӏ дырдыритӏ, зджьара йалагарквын йынхарыквын йызлагӏарыхъуш. Арса уахварквын ужвы ахъвмара апны йырхӏваквауа ауарадквагьи йаныпӏ ара абазаква рпны. Ари апш дхӏымапӏта Галина Беслановна ауатква зчпауа дгӏахӏцхърагӏитӏ, швабыжта дгӏахӏцхърагӏитӏ. Уарадлагьи, макъымлагьи, йанакӏвызлакӏгьи сынхарталагьи йагъьзумакӏ кӏара гӏамшузтын, йаъапӏ, телефонла сылзаситӏта, Галина Беслановна, ара апны арса-арса ари именно вот хӏапхъанчӏви амакъымквала ара абар ацӏай лсырбитӏта, вот йгьазгвынгӏвуамта, вот тӏакӏв йгӏасабымхӏвума, таразта йшпаласхӏвуаш, таразта йшпалсырбуш. Ну, вот, ауаса в рабочем порядке бывает хӏанайчважвауагьи. Йшсхӏваз, апхъала йшсхӏваз апшта, макъым щарда лгӏвытӏ, макъым щарда лымапӏ. Ауат йрыуата рыцӏа са йызгвапхауа, рыцӏа, сиздырума, сгвы рыцӏа йгӏатахаз ари макъым акӏвпӏ. Ауи «Меркурий» ахӏвчвагьи ужвы йалахӏвитӏ «Къафа» хӏва дына, а так ауи уарадын, девичьята йылгӏвыхан, ари тӏакӏв швызгӏаспта, тӏакӏв швасрыдзыруашын. Адахӏвраква лымата, лызгӏвадара багъьата, лгвы йтула йгӏалдахӏвата, лмурадквала йшылтахъу апшта йлызгӏайуата, ари адуней апны зымгӏвадзугьи закӏы хӏайгвыгъитӏ, ауыгьи закӏ дайгвыгъитӏ, ауи дзайгвыгъауагьи йлазыбалата, йлызгӏайуата, йлазычпауата, йанакӏвызлакӏгьи дызгӏвадата, лщапӏы дхъынгылата, арса абари макъымква хӏзылуата, абари апш апхьагаква ацӏылщтуата йалахӏщардалата хӏырба. Ужвы Умар арыпхьагӏвта дъанхауа амузколледж апынгьи дынхатӏ Гваджьа Галина Беслан йпхӏа. Араъагьи бзирамкӏва ауи лхьыз гьырхӏвум. Гожева Галина Беслановна — это настоящая жемчужина национальной культуры Карачаево-Черкесии. Она известна не только у нас в республике, но и далеко за её пределами своими обработками национальных мелодий Карачаево-Черкесии, своими произведениями. Она издаёт сборники для национальной гармоники. У неё множество последователей. Она работала в нашем коллективе, потом перешла в третью музыкальную школу, но оставила о себе, конечно, неизгладимое впечатление. Её произведения исполняют и как учащиеся музыкальных школ, так и наши студенты нашего колледжа. Исполняют на знаменитых концертах, на экзаменах, на зачётах. В общем, её произведения пользуются большой популярностью. Хотелось бы отметить ещё её музыкальную семью. Абрек Зарупатович всю жизнь проработал у нас. У них дети прекрасные, закончили наше училище тогда, сейчас колледж. И сын Анзор, и дочка. Семья очень музыкальная. Впечатление от Галины Беслановны очень хорошее. Она оставила большой след в истории нашего колледжа. Молодец. Я от всей души поздравляю её с юбилеем. 80 лет — это значительная дата, значительное достижение. Она молодец. Здоровья, успехов ей и всего самого-самого хорошего. Абазаква йгӏахӏылцӏыз аршӏыйагӏв уахьчӏвагьи йапшым агвалаквали амурад пшдзаквали дырчвыта дбзазитӏ. Амакъымква ргӏаныршарала анхараква гьашӏалрысуам. Лгӏариква рсабиква драгвыргъьауа дбзазитӏ. Галини Абрагь Зауыри пакӏи пхӏакӏи гӏадзындыргылтӏ. Мадина лтгӏачви лари Ставрополь дбзазитӏ, швабыж адомбра асра дазъазапӏ. Анзоргьи бзита абалалайкӏи агитари дасуан. Москва йатыцӏынта йгӏайуан выступатьчиква Рожков, Михаил Рожков и дына Юрий Чернов хӏва. Йгӏайуанта ашколква рпны зымгӏва выступать йырчпун. Ауи йара дзнаменитан, ауи Михаил Рожков, балалайка дасуан. Ауи дангӏайрыз агӏан гостиница гьцумызтӏ, хӏпны йаъан. Хӏпны йычвун, хӏпны йаъан, уацӏыхъван нхъвлара асхъан репетиция рчпунта йцун. Дгӏайуанта хӏпны даъан йыгӏвзагьи йаргьи. Ужвы хӏычкӏвын дчкӏвынынта, ари дангӏайрыз агӏан дгӏайдикӏылуанта йырбун дшасуаз. Бзи йырбан хӏычкӏвынгьи дасуа далагатӏ. Аучилище, школ дангӏалга агӏан аучилище балалайкала дцатӏ. Чечня даъан служба, дгӏайын, дангӏай асхъан йгӏвзагьи дгӏайахвын, йара балалайка и гитарагьи датша арахв хӏва даъан чкӏвынкӏ, йцасуамца ауаъагьи выступать рчпатӏ ауи 50-летие апны. Абар ари Бюльбюль Оглы, уже министр культуры Азербайджана ддыруейтӏ. Ари дгӏайитӏ. Хӏпны йнейуан, ауи зысхӏвауа акӏвпӏ, хӏпны йнейгуан. Ауи апш столовая гьаъамызтӏ, гьаъамызтӏ, ауи йнайгван. Хӏпны йырчун. Ацӏыхъван Леонов дгӏайтӏ. Дгӏайын абар гьайницӏатӏ Анзор Джьыкӏва хӏва. Хӏпны ари хымшкӏ даъан. Щта, хымшкӏ даъан. Уацӏыхъван абари Чечня солист Басаев. Ари швабыж щарда даъан, ужвы дгьгӏайхуам почти. Ауыгьи хӏпны, йыгӏвзачваквагьи йаргьи хӏпны дшыгӏвназ дыгӏвнан ари чкӏвын. Ужвыгьи даъапӏ уахь, мурад йхӏвитӏ. Ауи апшта ауат зымгӏва зысхӏвауа кӏара гӏахӏыртуан, йгӏахӏыларцӏун, сиздырума, абар сычкӏвын дырбжьатӏ, йгӏайыргьи щта даргьи гӏадыртӏ, йзачӏвыз ауат здыруаз. Ари Анзор данасуаз агӏан, щта ауи балалайка днасуаз, училище первый курс дапхьауата Ростов йцан на фестиваль, ауаъагьи первое место гӏайгын, молния кӏыдырцӏахтӏ, спачкӏвын йакӏвын ари. Уахьчӏвала Галини лтаца Асиди аныкӏи пхӏакӏи рапш йацбзазитӏ. Как свекровь, она у нас очень хорошая, добрая, жизнерадостная. Я считаю, чтобы у каждого была такая свекровь. Она не как свекровь, она как мать родная, можно сказать так. Я в этот дом попала не просто как сноха, а как дочь. Пусть ещё столько же она будет с нами. Как бы и отца, да, уже нет, свекра нашего, Абрека Заура, но она для нас очень дорога. Сквщарда Гваджьа Галина Къарча-Черкес къральыгӏва телерадио ахор дазынхатӏ. Ахор радио хӏыман, профессиональный хор радио, Муса Ионов, ауи йгьалайцӏун, ахоргьи рыман, Лидия Луценкогьи ауи дицта. Ауи апны йгӏагӏванта ауи ашваква йаргьи саргьи анотаква анхӏцӏунта зынла йгӏагун йрыхӏтунта, дара йырчпахуан, дара йырхӏвун, йсхӏвуш дрыман, асолистква хӏыман щардата. Йынхон, худсовет аъан, йалапшуан ауарадква, ауасамца щарда згӏва салаган. Згӏва салаган, хпа, пщба, хвба згунта йрыстуан. Уацӏыхъван хӏанду Уабыз дасрыспӏта ауат ауарадква сызлакву, дасрыспӏта дызсквуз йгӏанхапӏ, схӏватӏ, йхӏзыгӏанхапӏ, схӏван, арадио сгӏайын сырхӏван, дгӏаздуштӏ, ари апшта сынду, схӏван, дгӏадырхӏватӏ, дгӏаздын, цбума, быжьбума ауарадта ашвата йылсыргӏвытӏ. Йылгӏвытӏ, дызгахын, дагванцӏагӏан сцатӏ арадио, Шахӏым йакӏвын къвыджьара редакторта дынхун. Ауи схӏватӏ, Шахӏым, схӏватӏ, ари ауарадква йызгӏвыз стахъын, схӏватӏ, йгӏасытхта, схӏватӏ, саргьи шваргьи йгӏашвтуштӏ всё равно. Йгӏасытхта саргьи сымазлуштӏ, ларгьи дазсырдзыргӏвыхпӏ, схӏван. Уа, бунагӏва багӏвахтӏ, йхӏватӏ. Дзачӏвыйа ауат йазыбжу, йхӏватӏ, ауат апхъанчӏви ауарадква дзачӏвыйа йаздзыргӏвыхуаш, йхӏватӏ, размагнитить йсчпан йкӏаспсахтӏ, йхӏватӏ. Ауаса йгӏазгвынмгӏвазгьи щарда гӏван. Агазет апны рубрика счпан специально абарат, абарса йанхӏцӏун. Къвазарыла дызсквуа, уацӏыхъван Хъвытӏрагӏа Птӏу дызсквуа, сгвжважватӏ. Хъвытӏрагӏа Птӏу дызсквуа, Ерыжв Зулей дызсквуз, Къвазарыла дызсквуз, абар Пщмахва Лида. Ауасамцара агазет йанакӏвызлакӏгьи, йанакӏвызлакӏгьи, йанакӏвызлакӏгьи ашваква гӏанхӏцӏун. Хӏи хӏквызгьи гӏанхӏцӏун йрахӏтунта. Абаза газет. Щта, абаза газет «Коммунизм», «Алашара». Арт зымгӏва ауи швабыжта йхӏыцхърыгӏун. Уацӏыхъван астатьяква ргӏван щардата, астатьяква хӏзыргӏван. Хӏгӏанырцӏун астатьяква зунагӏва. Йанакӏвызлакӏгьи йгӏахӏыквчважвун, йгӏахӏыквчважвун, хӏуарадква гӏанырцӏун. Сиздырума, датша абари Абхазия йгӏаквырцӏаз акӏвпӏ. Абар ауи агӏамта шгӏайгвалашвахуа сквщарда арадио йынхаз, уыжвгӏандзарагьи йынхауа Тӏыкӏва Хӏамид. Йапхъахауата Гваджьа Галина любилейла слайхӏвахӏвитӏ. Йалахӏ лгвы йту гӏалыдарахӏв, азгӏвадара лымазтӏ. Араъа гьхъарамызтӏ абзазуз дхӏызгӏайлун. Йара саргьи аганщта слыхӏвумтара, свнук уарад анихӏвуз асхъан ари атӏакӏв макъымкӏ сзацӏацӏагьи щарда дгӏасцхърагӏатӏ. Хӏуагӏахъа тшауацӏнахра уыс уыжвгӏандзарагьи дадынхалитӏ. Швабыж зджьара йгӏанымхауата къару щарда алалцӏатӏ. Гваджьа Галина лпны хӏанаъаз атшын хӏналдасхуата, сквшышвкӏ ансырлъапуш агӏангьи швгӏасрагвитӏ хӏва йгӏахӏалхӏвтӏ. Хӏгвыгъитӏ, Сквшы 20 анахъыцӏра лажва лзыкӏхырныс, лымч тата, дцӏарата, йара ужвы дшпшдзу апш дпшдзата хӏылрайгварныс. Ужвы Гваджьа Галина лмакъымквала йалу ауарадква швапшырныс швахӏрайгвитӏ. Мачӏдзакӏ зджьара сгӏакъвал-зыквлата лакта хъвашвхитӏ бара. Байсуа йхӏвитӏ дзы слырхъвата, адзы сбыргытӏ сара. Йхъацӏа слашара снапа шцкьу шбызцӏабыргу сара. Бара бгӏаным ари змару йшсмауа гвыргъьара. Хӏацыкьа урамкӏла хӏанымгӏвайсуа пхӏвыс пшдзакӏ сгӏалпшызбырхӏитӏ. Сызпшыз гьылзгъьуа саргьи бгӏасайсуа бзибара хӏбжьа тахӏвитӏ. Йхъацӏа слашара снапа шцкьу шбызцӏабыргу сара. Бара бгӏаным ари змару йшсмауа гвыргъьара. Бара бгӏаным ари змару йшсмауа гвыргъьара. Сыгьрылам пхызквагьи сщапӏкӏыта спсахьыхуата сыббитӏ. Йбхӏвитӏ апхызква цӏабыргыта щымта йпхьадзапӏашитӏ. Йхъацӏа слашара снапа шцкьу шбызцӏабыргу сара. Бара бгӏаным ари змару йшсмауа гвыргъьара. Ауи апш хӏалгвамха былх слашара йбымбаз бымхӏван зынгьи. Сыгьрыуам са йызмам пхащара, ба бапсучӏвыспӏ саргьи. Йхъацӏа слашара снапа шцкьу шбызцӏабыргу сара. Бара бгӏаным ари змару йшсмауа гвыргъьара. Бара бгӏаным ари змару йшсмауа гвыргъьара. Йгьхъмаргам сыпшдза са сбзибара, ауи гьгӏасмаутӏ аура. Ауи гьсызгӏалымцӏтӏ ацхь лашара, йгьпхызым йгьжьара. Йхъацӏа слашара снапа шцкьу шбызцӏабыргу сара. Бара бгӏаным ари змару йшсмауа гвыргъьара. Сара йбызсыму абзибара йгӏатыцӏтӏ марата сгвы. Йымчхъапӏ намысла, йцкьапӏ акӏкӏара, йгьатшум амгӏва баргван. Йхъацӏа слашара, снапа шцкьу, сбыцӏабыргу сара. Бара бгӏаным ари змару, йсмау агвыргъьара. Бара бгӏаным ари змару, йсмау агвыргъьара. Бара бгӏаным ари змару, йсмау агвыргъьара. Ужвы агӏахӏвраква швырпшырныс швгӏахӏрагвитӏ. Сара Ли Зауыр бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза.